chắc là mà tôi sẽ cái chuẩn ở lần này cứ niên khi nhóm cổng công tài thật nơi ở lơ spiên hà này bà sát ông cô vật tài vật đó hai này cứ chia ở tập hiệp bài cái chuẩn mà triêm bà cuột lúc này mà bạn khơi nó không nông video online này sắp cứ hai cái phi bài cái chuẩn đại miên à dục chấp pi ở đập làm bay đòi ở mà phải làm chín năm có miên ở dục cái chuyện đại miên ở vây chặt trên một khóa có đôi chia ở press sòng và mấy ca chơi luôn nơi khung nông ở ca của cua sơ sê tam an chia sẻ thành đại một khóa lại trả chắc là mình tôi sẽ chuẩn nên khi nhóm xôm bóng hai vì tập hiệp chỉ ruộng nơi không cao và cuộc sẽ tạm ăn đi phòng đài khởi thang nơi tam chua cả ấy nơi đã bỏ bẹt chua này mùi đồng mối khởi nằm miền nẹ sáng kết ca xâm nhập mơ vì đồng nào ca này ca và lo hỏi nó về mình tích tiện đi ca và lo đừng chập đám hỏi nơi khả nạp cái này đá cứ trong ca nghe đếp trong cao vị thi xâm nhập con ấy bán triêm và đôi chia phạm tài cái chốn vì lạc khăn thì các nước nông ca và cuốn và đôi chia vị vì nay mùa chùm nuốn đài phải cái chôn ở mình cua rồi co à vậy đài phải cái chôn ai thưa bác làm lòng về phải lòng chắc nên mà tôi sẽ cái chôn mà tôi mang đi khuyên tham bên phải cái chôn một ti tăng ở cuối có đôi chìm một tam cả lại riêng riêng khuôn nước sân tay ở bên ti tăng tự hào chả Thank you.
mê ta tùm rôn ế rì giá bát tôm ôm rì côn tôm ôm côn ạ xó đo sạ ai nâng rô xô xê nâng rô đo sạ ai nâng lô đài rư kê hai tha xô xê nâng lô miên rô rư ọt rô miên xây nhục xây nhá rư kê ọt xây nhục xây nhá bố cư ca phá văn dục chỉ tụ tờ nâng nâng xô sạc mai dưỡng xô tay chi phục phục cầm hô ạc rai rớt nây ca xô xê ạ xô sạc mai dưỡng xôn phê kì chân tên ọt nâng phê ni công tân tay khi nông chật nâng kết thà thì ông chắc mọc ra lòng cho mùi khu mình thì ông khu mình mọc ra lòng cho mùi chắc hát đôi chi mình mà thiệp nhìa xong công tức bên trên này ở xong vì cô thà thì ông bạn đi bồn hộp bằng trong ca nghĩa đại nhận ra là nhà xó sắc mai chỉ nạp đôi trang của rồi đi rồi tiền nghe ca chú chôn trời vì cơ xuống mình tì là nghe ở bà thông con trò tình ốc trong vòng ca chỉ cho là nạ mạ chiếc mùi đang bây đắc sợ tệ xâm phan trình nhận tu khuôn ai nữa thả ta sợ tệ xâm phan trình nhận sợ tệ giảm ích ប្រហែលជាអ្នកខ្លះអាចសរសេរខុសអញ្ចឹងគឺដើម្បីដាក់សតិសម្បញ្ញៈរបស់សិស្សនិស្សិតនិងមហាជនទូទៅឲ្យប្រុងប្រយ័ត្នយកចិត្តទុកដាក់លើការសរសេរអក្សរវិរុទ្ធខ្មែរបានត្រឹមត្រូវពីព្រោះថាភាសាគឺជាអត្តសញ្ញាណជាតិដែលមិនអាចមើលរំលងបាននោះទេមូលហេតុនៃការបង្កើតសរសេរតាមអានផ្នែកជាតិនេះការប្រកួតសរសេរផ្នែកអានតាមអានផ្នែកជាតិនេះគឺមានច្រើនទៀត ខ្ញុំសូមអានមួយចប់សិនបន្តមកទៀតខ្ញុំនឹងអានឲ្យសរសេរហើយនៅពេលសរសេរខ្ញុំក៏អាចនឹងអានដែរនៅពេលណាកន្លែងណាដកឃ្លាកន្លែងណាខណ្ឌកន្លែងណាខណ្ឌចុងបន្ទាត់សូមរក្សានៅការសរសេរនេះពីព្រោះការប្រឡងបច្ចេកមិនមែនធ្វើតែអក្សរវិរុទ្ធរហូតដល់ទម្រង់នៃការសរសេរក៏ត្រូវតែមានការប្រុងប្រយ័ត្នចា៎យ៉ាងខ្ញុំសូមចាប់ផ្ដើមនៅអាននៅខ្លឹមសារវិញ្ញាសាសរសេរតាមអានចា៎ប្រធានបទអង្គរអាណាចក្រនៃអរិយធម៌ខ្មែរអរិយធម៌ខ្មែររមណីយដ្ឋានប្រវត្តិសាស្ត្រអង្គរមានស្ថិតនៅលើផ្ទៃដី401គីឡូម៉ែត្រការ៉េមាន112ភូមិនៅក្នុងឧទ្យានអង្គរមានប្រាង្គប្រាសាទបុរាណដ្ឋានប្រព័ន្ធធារាសាស្ត្រមួយដែលកាលពីសម័យបុរាណត្រូវបានចាត់ទុកថាជាស្នាដៃវិស្វកម្មដ៏វិសេសវិសាលជាអាចមានបារាយអូប្រឡាយស្រះទឹកកសិនស្ទឹងបឹងបួរដែលភ្ជាប់គ្នាខ្វាត់ខ្វែងជាប្រព័ន្ធមួយដ៏ទំនើបក្រៅពីនេះឧទ្យានអង្គរនៅមានលក្ខណៈពិសេសជាច្រើនទៀតដូចជាវត្តមាននៃជីវៈចម្រុះព្រៃប្រឹក្សាដែលបង្កើតបានជាទេសភាពបព៌ធម៌ដ៏ល្អប្រកាលវត្តមានប្រជាពលរដ្ឋឬហៅថាអ្នកស្រុកអង្គរតាំងពីច្រើនរយពាន់ឆ្នាំមកហើយក៏ជាលក្ខណៈពិសេសមួយនៃបេតិកភណ្ឌអង្គរដែរមរតករូបីនិងអរូបីទាំងនេះគឺជារតនសម្បត្តិជាតិដែលមានតម្លៃមិនអាចកាត់ថ្លៃបានហើយដែលយើងត្រូវចូលរួមថែរក្សាទាំងអស់គ្នានៅឆ្នាំ1992អង្គការ UNESCO បានចុះឧទ្យានអង្គរទៅក្នុងបញ្ជីបេតិកភណ្ឌពិភពលោកនៃមនុស្សជាតិដំបូងឡើយឧទ្យានអង្គរត្រូវបានចុះក្នុងបញ្ជីបេតិកភណ្ឌពិភពលោកដែលប្រឈមនឹងគ្រោះថ្នាក់ប៉ុន្តែដោយសារកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាជាអាចអញ្ញាធរជាតិអប្សរានិងដៃគូអភិវឌ្ឍន៍ទាំងជាតិទាំងអន្តរជាតិឧទ្យានអង្គរក៏ត្រូវបានដកចេញពីបញ្ជីបេតិកភណ្ឌប្រឈមនឹងគ្រោះថ្នាក់កាលពីឆ្នាំ2004ចាប់តាំងពីពេលនោះមកប្រាង្គប្រាសាទប្រព័ន្ធធារាសាស្ត្រនិងទេសភាពវប្បធម៌ដែលបានបាក់បែកខូចខាតដោយសារសង្គ្រាមការលួចកាប់កាស់ខុសច្បាប់និងកត្តាធម្មជាតិក៏ត្រូវបានជួសជុលនិងស្ដារឡើងវិញជាបន្តបន្ទាប់ហើយអភិរក្សរហូតមកដល់សព្វថ្ងៃនេះដោយឡែកប្រព័ន្ធធារាសាស្ត្របុរាណនៅក្នុងឧទ្យានអង្គរអាចផ្ទុកទឹកបានប្រមាណជាង100លានម៉ែត្រគូបទឹកនេះមានប្រភពពីភ្នំគូលែននិងទឹកភ្លៀងហើយមានតួនាទីសម្រាប់បម្រើជីវភាពប្រចាំថ្ងៃរបស់អ្នកស្រុកអង្គរលើវិស័យកសិកម្មនិងសម្រាប់ជួយទ្រទ្រង់គ្រឹះប្រាសាទផងដែរនៅពេលដែលទេសចរទស្សនារមណីយដ្ឋានអង្គរគ្រប់គ្នាតែងតែកោតតែងតែស្ញប់ស្ញែងស្នាដៃបុព្វបុរសខ្មែរអ្នកសាងអង្គរកាលពីអតីតកាលដោយសារតែស្នាដៃដ៏អស្ចារ្យនេះទើបកូនខ្មែរគ្រប់ជំនាន់តែងតែរៀបចំពិធីបុណ្យរំលឹកគុណអង្គរ
Krong ong ko rư hai tha yu sa thia bo ra chi snat nai robo atayta prea maha ksat khmai chi chran ong knong nu prea maha ksat prea niem Surya Varman ti pi ban sang song ong ko vuat nư pek kanda sat vuat ti dok pi samai ong ko tro ban ke kom not knong chan lo sat vuat ti pram bun nâng sat vuat ti dok pram po kư nư knong chan lo chanam pram bay roi pi nâng chanam mui quan buôn roi sam sập mui nai kru sakra ឧទានអង្គរគឺជាទឹកដីនៃក្តីស្រមៃរបស់មនុស្សជាតិជាពិសេសប្រជាជនខ្មែរពលរដ្ឋខ្មែរភាគច្រើនលើសលប់តែងតែសុបិននិងពងប្រាថ្នាចង់ទៅទេសនាអង្គរវត្តឲ្យបានមួយដងក្នុងមួយជីវិតរបស់ពួកគេរមណីយដ្ឋានអង្គរដែលត្រូវបានគេចាត់ទុកជាបេតិកភណ្ឌរស់គឺជារមណីយដ្ឋានទេសចរដែលគ្រប់គ្នាប្រាថ្នាទេសនាម្ដងហើយម្ដងទៀតមិនចេះជិនណាយ ខ្ញុំចង់ជម្រាបថាឯកសារនេះធ្វើឡើងនៅថ្ងៃពុធ16ខែមករាឆ្នាំថោះបញ្ញសាពុទ្ធសករាទី2050វិធានីភ្នំពេញថ្ងៃទី10មករាឆ្នាំ2004បណ្ឌិតយុរ៉ាមន្ត្រីរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាហត្ថលេខាឯកឧត្តមបណ្ឌិតសិទ្ធិហុងជួនណារ៉ុនចា៎នេះគឺជាវិញ្ញាសានៃការសរសេរតាមអានរបស់យើងនៅក្នុងពេលនេះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាច្រឡប់បានទេចឹង នៅពេលដែលស្ដាប់បានដឹងណាពាក្យណាពិបាកពាក្យណាមិនពិបាកណាចាត្រៀមទាំងអស់គ្នាខ្ញុំអាចសង្ឃឹមសួរថាត្រៀមរួចរាល់ហើយណាបងប្អូនចាអរគុណណាតោះឥឡូវយើងចាប់ដើមខ្ញុំចាប់ដើមហើយណាចាមួយពីរបីអង្គអង្គ អង្គអង្គដកគ្នាចឹងអាណាចក្រនៃអរិយធម៌ខ្មែរអាណាចក្រនៃអរិយធម៌ខ្មែរអាណាចក្រនៃអរិយធម៌ខ្មែរ ចុះបន្ទាត់ហើយចាប់ផ្ដើមបន្ទាត់ថ្មីកាលណាចាប់ផ្ដើមបន្ទាត់ថ្មីដកគ្លាចូលបន្តិចមកចារមណីយដ្ឋានប្រវត្តិសាស្ត្រអង្គររមណីយដ្ឋានប្រវត្តិសាស្ត្រអង្គរ រមណីយដ្ឋានប្រវត្តិសាស្ត្រអង្គរដកឃ្លាសូមដកឃ្លាលាតសន្ធឹងនៅលើផ្ទៃដី 401 គីឡូម៉ែត្រ ការ៉េ លាតសន្ធឹងនៅលើផ្ទៃដី 401 គីឡូម៉ែត្រ ការ៉េ លាតសន្ធឹងនៅលើផ្ទៃដី 401 គីឡូម៉ែត្រ ការ៉េ ដកឃ្លាចាដកឃ្លាមាន112ភូមិមាន112ភូមិ មាន 112 ភូមិខណ្ឌនៅក្នុងឧទ្យានអង្គរមានប្រាង្គប្រាសាទ
Nơi khnông ốc chiên ổng cố miền prang pra sạp. Nơi khnông ốc chiên ổng cố miền prang pra sạp. Đọc lia. Đọc lia chứ. Đọc lia. Bộ ra là thàn. Bộ ra là thàn. Bộ ra là thàn. Đọc lia. Đọc lia. Bộ bốn thì rìa sạch mũi. Hãy đọc lia nhỉ. Bộ bốn thì rìa sạch mũi. Propon thì rìa sạc mũi. Đọc lìa. Đọc lìa chứ. Đại cal pi sạ bài bổ rán. Trở ban chặt tục thà. Đại cal pi sa máy bồ rán. Vị sạc cầm. Đó vị xe vị sạc. Đọc lý. Chi áp miền. Chi áp miền. Chi áp. Đọc lý chứ. Bà rái. Đọc lý. Ops. Xong tôi. Bà rái. Bà rái. Hãy đọc lý. Ố. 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 Bỏ lại. Bỏ lại. Bỏ lại. Đọc lìa. Sra tức. Sra tức. Đọc lý. Đã sẵn. Đã sẵn. Đã sẵn. Hãy đọc lý. Sẵn. Sẵn bằng búa. Tấn bằng búa. Đọc lìa. Đọc lìa quạt khoảnh. Chia bộ bọn mũi đó tùng nợp. Chọc nghĩa khoát khoánh. Chia bộ bọn mũi. Đó tổng ngược. Khẳng. Cái bình ní.
Cái ưu bì nè. Đọ khía. Cô chiên ông cơ nơi miên lẹ cả nạ bị xe chỉ tràn tiệt. Cô chiên ông cơ nơi miên lẹ cả nạ bị xe chỉ tràn tiệt. Cô chiến ông cố nơi miên lẹ cả nạ bị xe chỉ tràn tiệt. Đó khía. Đó chìa. Đó chìa. Đó chìa. Đó khía. Vật tâm miên này chi vẹ chầm rốc. Vật tâm miên này chi vẹ chầm rốc. Vật tâm miên này chi vẹ chầm rốc. Đọc lía. Prey prà. Prey prà. Prey prak sa đọc lía. Đã bằng cát bán chia của ọc. Đã bằng cát bán chia tích phiếp thua đó là ọc cài. Đại bằng cáp bán chía tư sư phép vập thó đó là ô trọc cao khăn. Khăn. Vô tư miên bỏ chía bồ rốt. Vô tư miên bỏ chía bồ rốt. Vô tâm miên bà chía bà rốt đọc lía. Rư hào thả. Rư hào thả. Rư hào thả đọc lía. Nẹ sóc ông cơ tăng pí tràn rồi bọn chnắm một hồi. Nẹ sróc ông cố tăng pí tràn rồi bọn chnắm một hồi. Sróc ông cố tăng pí tràn rồi bọn chnắm một hồi. Đọc lía. Có chia lẹ cả nạ pí xe nấy bể tệ cập hồ. Ông cố đại. Có chia lẹ cả nạ bì xe muối nấy bê tê cơ phôn ông cố đại. Có chia lẹ cả nạ bì xe muối bệ tệ cả phôn ông cô đài khăn. Khăn chả. Mốt đọ rú bầy nâng ạ rú bầy tiếng ní. Mốt đọ rú bầy nâng ạ rú bầy tiếng ní.
Mốt đọ rupay nâng a rupay tiếng ní đọ clear cứ chìa cứ chìa cứ chìa đọ clear đọ clear rất nặng xâm bạc chìt rất nặng xâm bạc chìt rất nặng xâm bạc chìt đọ clear đọ clear đại biến đâm lấy mình ai cắt lấy bàn đâm lấy mình ai cắt lấy bàn đại biến đâm lấy mình ai cắt lấy bàn đọ clear đọ clear chứ hỏi đại dương tử cho rùm thai rẻ xa tiếng ọc nìa hỏi đại dương tử cho rùm thai rẻ xa tiếng ọc nìa hỏi đại dương tử cho rùm thai rẻ xa tiếng ọc nìa khăn khăn xong chọc bật tốt hay chắp đá bần tốt mây chà chọc bật tốt hay chắp đá bần tốt mây nơi chân năm mùi quân bầm buôn rồi cao sập tí nơi chân năm mùi quân bầm buôn rồi cao sập tí nơi chân năm mùi quân bầm buôn rồi cao sập tí đọ khía ông ca UNESCO bàn cho ốt xiên ông cổ ông ca UNESCO bàn cho ốt xiên ông cổ ông ca UNESCO bàn cho ốt xiên ông cơ đọ khía đọ khía từ khăn ông bằng chí bệ tiệm cập hồn bị phục lô nấy mà nụ sử chiệt từ khăn ông bằng chí bệ tiệm cập hồn bị phục lô nấy mà nụ sử chiệt từ khăn ông bằng chí bệ tệ cập hồn bị phục lô nấy mà nụ sử chiệt khăn khăn ông là đồng bốn lợi đồng bốn lợi đọ khía ốt thiên ông cố trâu bàn chốc nâng bằng chí tệ tệ cập hồn bị phục lục ốt thiên ông cố trâu bàn chốc nâng bằng chí tệ tệ cập hồn bị phục lục chiên ông cổ trơ ban chốc nông bình chi tê tê cập hoàn bị phục lúc đọc lý chứ đái lập rồi chôm nông cụt nặng
đáy bà chôm nâng cổ thân ạ. Đáy bà chôm nâng cổ thân ạ. Đọc liếc. Đọc liếc. Vân tay đòi xa cách khát khom prang prang robot rich rotha pi bal campuchia tồn tại đòi xa cách khát khom prang prang robot rich rotha pi bal campuchia tồn tại đòi xa cách khát khom prang prang robot rich rotha pi bal campuchia đọc clear đọc clear chia áp đọc clear đọc clear chưa? Anh nhá thô chịt áp xà rá anh nhá thô chịt áp xà rá anh nhá thô chịt áp xà rá đọc clear nâng đầy cú áp thị vọt nâng đầy cú áp thị vọt nâng đầy cú áp thị vọt đọc clear đọc clear tiếng chít tiếng chít tiếng chít đọc clear tiếng on trả chít tiếng on trả chít tiếng on trả chít đọc liếc chẳng cục xiên on cố có trở bàn đọc chánh út chiết ông cổ có trữ bán đọ chánh út chiết ông cổ có trữ bán đọ chánh đọ clear pi bằng chi bị tê cập phoán bỏ chôm nâng cổ thân ạ bí bằng chí bê tê cập phoán bỏ chôm nâng cổ thân ạ bí bằng chí bê tê cập phoán bỏ chôm nâng cổ thân ạ đọc clear đọc clear cá bị ngắm bí bọn buồn cáo bị ngắm bị bọn buồn cáo bị ngắm bị bọn buồn khẳng chấp tăng bị bê lùng một chấp tăng bị bê lùng một bị bê prang prasad
prasat prang prasat đo clear propon thiriasa propon thiriasa propon thiriasa đo clear nâng tê sư phiếp vật vật thỏ nâng tê sư phiếp vật vật thỏ nâng tê sư phiếp vật vật thỏ đọ khía đại bán bạc bày khâu khạt đòi xa sống kriếm đại ban bạc bài khôi khạt đòi xa sông kriếm đại ban bạc bài khôi khạt đòi xa sông kriếm đọc lý cà luốt cặp qua khôi bạp luôn cặp qua khẩu bắp cả luôn cặp qua khẩu bắp đỏ khía nâng cắt ta thò mà chết nâng cắt ta thò mà chết nâng cắt ta thò mà chết đỏ khía có trâu bán chua chul nâng đá làng vinh chia bằng to bằng tuột có trâu bán chua chul nâng đá làng vinh chia bằng to bằng tuột có trâu bán chua chul nâng đá làng vinh chia bần to bần tốt đọc lý hói ạ phía rẽ rồi hốt mọ bó sọc ngày nì hói ạ phía rẽ rồi hốt mọ bó sọc ngày nì hói ạ phía rẽ rồi hốt một đó sọc ngày nỉ khăn trong bần tốt hay chắp đá bần tốt mày đòi lại propon thi riêng sa bồ ràn nơi khăn ông ụt chiên ông cố đòi lại propon thi riêng sa nơi khăn ông ụt chiên ông cố đòi lại propon thi ri sa bồ ràn nơi khnông u chiên ông cớ đọc lý ai tục tập ban bảo man chiêng mười rơi liếm mạch kịp ai tục tập bán bảo bán chiêng mười rồi liên mạch kịp ách tục tục bán bảo bán chiêng mười rồi liên mạch kịp khẳng tức
ទឹកនេះមានប្រភពពីភ្នំគូលែន ទឹកនេះមានប្រភពពីភ្នំគូលែន ទឹកនេះមានប្រភពពីភ្នំគូលែនដកឃ្លានិងទឹកភ្លៀងដកឃ្លា ហើយមានតួនាទីសម្រាប់បម្រើជីវភាពប្រចាំថ្ងៃរបស់អ្នកស្រុកអង្គរ ហើយមានតួនាទីសម្រាប់បម្រើជីវភាពប្រចាំថ្ងៃរបស់អ្នកស្រុកអង្គរតក្លៀលើវិស័យកសិកម្មលើវិស័យកសិកម្មដកឃ្លានិងសម្រាប់ជួយទ្រទ្រង់គ្រឹះប្រាសាទផងដែរ នឹងសម្រាប់ជួយទ្រទ្រង់គ្រឹះប្រាសាទផងដែរខណ្ឌចុះបន្ទាត់ចាប់ផ្ដើមបន្ទាត់ថ្មីនៅពេលដែលទេសចរទេសនារមណីយដ្ឋានអង្គរ នៅពេលដែលទេសចរទស្សនារមណីយដ្ឋានអង្គរដកឃ្លា តែងតែស្ញប់ស្ញែងស្នាដៃបុព្វបុរសខ្មែរ គ្រប់គ្នាតែងតែស្ញប់ស្ញែងស្នាដៃបុព្វបុរសខ្មែរដកឃ្លា ដកឃ្លាអ្នកសាងអង្គរកាលពីអតីតកាលអ្នកសាងអង្គរកាលពីអតីតកាលអ្នកសាងអង្គរកាលពីអតីតកាលខណ្ឌ ខណ្ឌដោយសារតែស្នាដៃដ៏អស្ចារ្យនេះ
đào xa tại sna đầy đào ọc chà ní đào khía tớp cơm khoai cốc chùm nón tớp cơm khoai cốc chùm nón tớp cơm khoai cốc chùm nón đào khía tay tài riếp trong vị thị bốn tay tài riếp trong vị thị bốn tay tài riếp trong vị thị bốn đọc lý ba gặp phần ra không được khi đứng ấy ba gặp phần ra rung lực quân ông cớ hay bắt áp hòn ra không? Rung lực quân ông cớ rung lực quân ông cớ bắt áp hòn ra hay khẳng cho bần tốt hay chắp đào bần tốt thầm mày quân ông cớ trong ông cớ trong ông cớ đọc lý rư hai thả dư sở thẹ bồ rạ rư hai thả dư sở thẹ bồ rạ rư hào thả dư sở thẹ bồ rẽ đọc lý chia sna đầy rô bó ả tây tạ prea mạ hạ sát khmai chi chan ong chia sna đầy rô bó ả tây tạ prea mạ hạ sát khmai chi chan ong chia sna đầy rô bó ả tây tạ prea mạ hạ sát khmai chia chan ong đọc clear không nụ không nụ không nụ đọc clear Prea Maha Ksat Prea Niam Surya Varaman Tipi Prea Maha Ksat Prea Niam Surya Varaman Tipi Prea Maha Ksat Prea Niam Surya Varaman Tipi Đọc lý ban sang song prasat angkor wat ban sang song prasat angkor wat ban sang song prasat angkor wat đọc lý nơi pẹa cân đá sắp vọt tí đọc bì nữ bẹ cân đá sát vọt tí đọc bì nữ bẹ cân đá sát vọt tí đọc bì khăn sầm nay ông cố trâu ban kê cầm ngọt không chân lo sát vọt tí bằng buồn sáng mai ông cố trâu ban kê cầm ngọc không chân lo sát vọt tí bằng buồn
Samay ông cố trâu ban kê cầm ngọc nông chân lo sát tờ vọt tì bằng bốn đọc lý. Nâng sát tờ vọt tì đọc bằng bố cử nông chân lo chân nằm bay rồi bí. Nâng sát tờ vọt tì đọc bằng bố cử nông chân lo chân nằm bay rồi bí. Nâng sát tờ vọt tì đọc bằng bố cử nông chân lọ chân nằm rằm bay rồi bì đọc lý nâng chân nằm mùi bốn buôn rồi xam sập mùi này cứ sạc rạc nâng chân nằm mùi bốn buôn rồi xam sập mùi này cứ sạc rạc. Nâng chân nắm mùi bốn buôn rồi xam sập mùi này cứ sạc rạc khăn. Cho bật tốt hay cho bật đau bật tốt mày. Ô chí nông cơ cứ chí tức đấy này cái đấy sổ máy rồi bỏ mà nó sẽ chết. Ô chia nông cơ cứ chia tật đấy này cái đấy sờ máy rồi bỏ mà nó sẽ chết. Ô chia nông cơ cứ chia tật đấy này cái đấy sờ máy rồi bỏ mà nó sẽ chết. Chia bị xe pro chia chùm đọc lý đọc xong tôi đọc lý chứ đọc lý chia bị xe pro chia chùm khmai chia bị xe pro chia chùm khmai chia bị xe pro chia chùm khmai khăn. Bố rốt khmai phía tràn lưu lục tay tay sụp bắn nâng bóng prát nà. Bố rốt khmai phía tràn lưu lục tay tay sụp bắn nâng bóng prát nà. Bố rốt khmai phía trơn lưu lục tay tay sụp bắn nâng bóng prát nà đọc lý trong tư tu sân ná pra sát ông cổ vọt trong tư tu sân ná pra sát ông cổ vọt. Trong tư tu sân ná pra sát ông cổ vọt đọc lý ở ban mùi đông trong mùi chi vật rồi bỏ bộ kể ở ban mùi đông trong mùi chi vật rồi bỏ bộ kể ở ban mùi đông trong mùi chi vật rồi bỏ bộ kể khăn. Rumani than ông cổ đã trở ban kê chặt tục chỉ bếch tế cập hoàn rút. Rumani than ông cổ đã trở ban kê chặt tục chỉ bếch tế cập hoàn rút.
រមណីយដ្ឋានអង្គរដែលត្រូវបានគេចាត់ទុកជាបេតិកភណ្ឌរស់ដកឃ្លាគឺជារមណីយដ្ឋានទេសចរ គឺជារមណីយដ្ឋានទេសចរដកឃ្លាដែលគ្រប់គ្នាប្រាថ្នាទស្សនាម្តងហើយម្តងទៀតមិនចេះជិនណាយដែលគ្រប់គ្នាប្រាថ្នាទស្សនាម្តងហើយម្តងទៀត มันเจ๊ะจินนายได้ครบគ្នាปรารถนาทัศนะม่องหายม่องติดมันเจ๊ะจินนายคำนี่คำจบอันนี้คำจบจ้ะ อะไรเอ่ยปอนปอนไหนเฮ้ยเรียนไปเอ้ยยังทายจังยืดไปพวกเนี้ยยืดอ่ะเอ่ออัดเรียนอัดเรียนอัดเรียนไม่ยืดเลยผมสั่งยืนยองเซ่ไม่งอกอันนั้นแกเอาจับปะเป็นเซ่ตามอันแกเอายังจับปะจ้าเป็นปลอมก็จังไอ้จ้าอัดมีนเซ่แต่ตามจับยืดไงเธอจับเธอสตับ โดยประหยัดให้จับยิ่งอ่านไปดองขย่มสมอ่านหลังวิ้งจ้ะนำไปเตรียมตัวหลังวิ้งจ้ะโอนโอนมวยขมวยสมมือหลังวิ้งจ้ะจ้าส่งเตรียมให้ยิ่งอ่านหลังวิ้งนำไปอ่านมีนกาไก่ปลายหนึ่งเอาไว้ได้สับตัวหรือสับตัวจ้ะ ทีมนั้นจ๋าองค์กรอาณาจักรในอารยธรรมขมายรมณีฐานประวัติศาสตร์องค์กรเลียดสันทงในเลือบไตใดมวลรอยมวยกิโลเมตรกะเรมีนมวยร้อยดับปีพงคำในขนมอุเชียนองค์กรมินปรางประสาท โบราณธานประปวนเทเรียสมุยแต่กลางปีสมัยโบราณเตระบ้านจัดตกหาเชียสนาใดวิศวกรรมดอวิเศษวิสังเชียอาดมินบารายโอปรลายสระตึกกะสันสตึงบังบูแต่เชื่อเคลียขัดควายเชียประปวนมุยดอตุ่มหนึ่ง ขันกลายเป็นนี้อุทิศองค์กรในมีนและกันนาปิเศษจิตรานติดโดยเชี่ยววัตเมียนในชีวะจมรกไพรปรักษาและบังการบานเชียเตสเพียปปทอดอลอตรกาลขันวัตเมียนประชีพปรวดหรือหาถาเนศองค์กร ตั้งปีจานรอยปอนชนำหมกหอยก็ชี้และกันนาปีแสงมวยในเปตเตกทอนองโกได้ขันอรูปไปหนึ่งอรูปไปแต่งนี้สมบัติที่ได้มีนดำไลมันอาจกลายบานหายได้ยืมเตยโชรวมไทยรักษาแต่งออกเหนียวขันจบตรวจ ในชั้นไม่ปลอมประมวลรอยเก้าสิบองค์การยูเนสโกบันเจ้าอุทิศองค์กรเติร์กน้องบัญชีเปตเตกพรพิภพโลกในมนุษย์จิตขันดำบงลอยอุทิศองค์กรเติร์กบันเจ้าน้องบัญชีเปตเตกพรพิภพโลกได้ประชมนังกรุณาปัญใต้โดยสารกัด
khát công prong prang robot vĩ ra tha bì bào Campuchia chia áp anh nhá thô chít áp xa ra nâng đáy cú áp hì vọt tiếng chít tiếng ôn ra chít một chiên ông cô có trực bán đọ chánh vì bánh chi bệ tệ cực thoàn bà chôm nâng khô thân nạ ca bì chnám bì bọn bồn khẳn chặt tăng bì bè nụ mộc prang bà sạp bà bọn thị rì xa nâng tê giê phía bà bà thô đại bán bạc bay khôi khát đòi xa sông kìm ca luôn cặp cò khẩu chế bạc nâng cặp ta thò mà chết có trở bàn chua chung nâng sda lăng vinh chi bằng to bằng tốt hãy ác thị rẽ rồ hốt một đó sắp ngày nì khăn cho bà tốt đời lạy bà bọn thị rẽ xa bồ ràn nâng nông ổ chiên ổng cố ạch tốc tốc bàn bà màn thiêng mùi rồi liên mạch kịp khăn tức ní miên bà phô bì phnông cù lên nâng tập liếng hai miên tu nị tì xâm rắp bấm ra chư phép bà chăm thang ngay rô bò nhạc sọc ổng cổ lớ bì xay cả sẽ cắm nâng xâm rắp chui trô trung cử bà sát phòng đài khăn cho bà tọt nếu bê đại tết cho tu sân à rô mật thị thàn rô mật nị thàn ổng cổ cụp khní tăng tài xếp xe nha đầy bộ bẹo bộ rọc máy nhạc sang ông cố cao bì ạ tây tạc càng đòi xa tài xa đầy đó ổ chán ní tớp con khám ai cụp chùm nguồn tăng tài riêp chom bì thị bốn rùm lực cun ông cố khăn cho bà tuột cụm ông cố rứ hào thà yu sơ thạ bù rạc chiêu sna đây rộ bóng á tây tạ bè mạ hạc sát khám ai chì tràn ổng khăn ông nút bè mạ hạc sát bè niêm sư rìa vò rò màn tì bí bán sang song bà sát ổng cổ vọt nử bẹ con đá sát vọt tì đập bì sàn mai ổng cổ trở bàn kê cầm ngọt tông chân lo sát vọt tì bàm bốn nâng sát vọt tì đập rằm bố cư khăn ông chân lo chân nằm bàm bây rôi bí nâng chân năm mùi bọn buồn rồi xam sập mùi này cứ sạc rạc khăn cho bần tuột ổ chiên ông cố cứ chiếc tất đầy này cái đây xong mày đã bỏ một nông sự chiếc chiếc bí xe và chiếc chùm khăn mày khăn bố rớt khăn mày phía chân lưu lục tay tay sụp bần nâng bong rạc má trong tư tu sân á bà sát ông cố vọt ai ban mùi đoan không mùi chì vứt rồi bỏ bộ kề khẳng rô mô ni thàn ổng cố đại trớ ban kê chắc tục chìa bê tê cập hoàn rú tư chìa rô mô ni thàn tích cho đại gốc nia bạch na tu sân nà bà đoàn hào y bà đoàn tiết mình chè chân này khẳng chọc chờ xung ọc cún bộ bộ nó có nia nên là dạ bê bây nha tì thì nhạc tiền tọt mùi làng quên nơi xung nê rô bọc luôn chà nhưng xong rồi cô cảm thấy thì chuyện tới chắc cảm thấy thì bạn xong cực lại nó còn nhắn chơi trái chìm bố lôi chìm tiêu mà đưa sắp hệ trà đoàn trái cơ xuống và bật thôn năng vị trái sắp mà xong chóp tùm lẹp bị chóp mà xong cả nạn đây phải dụ dưỡng thưa bên mới tụm lẽ bị châu lớn đầy tụm lẽ bị châu lớn đầy châu bao nhiêu xe hai mà châu bao nhiêu xe bạn chọc chọc và năng chọc bạc bọt bịch xong cái nạp này bị dấu dưỡng chui mơ phóng nè nà bạc bọt bịch xe tiết mà xong ai cũng chơi chênh môn kê bản ok trong bạn môn năng chọc cam vị thi xe tạm an bởi đi xong ai nhan cổ rốt xong dập bò lâu chùm tiêu rộng trây mùi ní cư chi ăn tập bạc đáng đại chỉ ăn tập bát lục chấm tiêu ăn bánh mến đòi xa thà miền bắc chia bờ đất dương lục ăn lục sơ sơ nơi tam thiên đại chấn sông ạ nhà tuy lục chấm ăn tập bát nam đi tới hàng xa phòn miến đam bay phù quát vô tới bỏ học sập sai tới ao quát đại sơ sơ tam thiên quát tiên toàn mười phương này bán tháp tại cùng đất quát sơ sơ khâu ấy khác trở ấy khác bờ sân chỉ lục chấm tiêu ăn nhát khi mà xong bậc ca chu nhà sa phòn miến nó vô ăn tập bát nam thì khi ông tử bàn tế
bạn chẳng lưu chúng tiêu ảnh nhạc hỡi chẳng xa bỏ miên thamay thamay xa bỏ miên bài dốn cả đôi chìa xa bỏ miên xây tiết ai mọc thọt vô chắc bắp đàm bị khiếm đàm bây bằng hoa chô bằng đai sẵn cung cả đôi chìa bằng trang tam bộ tù tù tới hơi chẳng bệnh kỳ chôn bệnh kỳ nà ri bỏ dương cả đôi chìa nhạc sổ xê nơi tam tiết ai tiên tuột mơ khuôn ai bán không đọc nạ ca tìm mùi sân bờ sân chia sau đó bệnh chôn nơi tí ní hai bệnh chôn bệnh kênh này nên là xe tạo này tạm tế ai tiên tuột mơ tới vô cầm rất này ca sổ xe bọc luôn bán bọc bẩn á đâu tiên tuột tên nâng ác bọc đàm chân ngại cái xa dưỡng ai màu dô bị chôn bán nơi bê đầy chọc cảm bị thi ní nâng chì chùm nơi tí mùi chùm nơi tí bí nơi bê đài chọc cảm bị thi ní tới cầm cá nghĩ nâng rơ cái ấy tọa ra bác cái nạn thật vào đây chánh tục cầm ra prum nơi tín ý đàm bây tục đó là các chôn bê kê chôn bê kê nè ri dưỡng cả đôi chìa bóng bôn dưỡng xinh tiết đài mình mênh chìa bê kê chôn cả đói ai mà cho thót tục chìa nụ xào rí đài miên xa lạ tiền đài dưỡng cầm bông khơi ní đàm bây tục chìa nụ xào rí bò dưỡng nơi khổ các nơi ca châu rúm và khu sơ xe tạm án ý chẳng dưỡng ai mà cho thót nơi tín ý bàn nâng châm lại trong cáo xông conflict tà lọc màu vĩnh nâng mong bây rồi xíu hay dương chỗ nơi lơ spiên hà ni đó đáy ai miên rồi bí bí rồi bẩn tịch đang bây chẳng sẵn áp lực tập hòn nâng trong cao mùi tiết tất sập đài dương ban chạy chùn xô mê ta bị xa ở ớ công chia khí tất tất cư chí thông thiên mùi sầm khánh xô mê ta công chia khí hay ớ hơi đọc tổ tế xông dọc tới cháu nơi thông sầm rắm ai miên rồi bí bí rồi ai bàn sẵn áp bí bí rồi ăn à máy cư chia sọc cầm áo thiếp và dường cực nghĩa xông cổ rộp ô côn chia này cả bà cả xông chung bố chốt chơi tương ọc nghĩa mà là xông bà cả không sai tại bọn này sân bà xông anh ở rẽ bà mô xâm náy đó bà bà mô xâm náy lý xa bà cả không sai thì vô xâm náy tôi tương ọc cực nghĩa ọc miên mẹ chốt lên bà đào ấy bà xong chơi mà tao khnhi vinh nát mong bay rồi xiên bà mong bay rồi xiên chơi mà vinh hai bờ sân chỉ dương cài chọc mún dương nằm bậc ca này không group dương ao chơi mà mún nằm bay tục ở ca ao nhẹ để tự tam lập tự khai vinh mà miền bên liệt cực quan tự lập tự tam khai vinh bên tay không bên ít xong cầm lại tham mong bay sân bà xong ở cồn bà xong ở cồn bà xong anh nhà bà rộng chùm riêng bà lộ xây để chia cả nạ cam ca ăn rẻ bà xong bà mô kết ca bì bệ kì chùm đòi mùi cổ bình mà phê pram nẹ bà bê đà bà mô hói cứ xong dô mà bà cô chùm cả nạ cam ca cần đà bà xong cả nạ cam ca cần đà điếp trong cả lãnh đầm bây từ tuyên dọc đông kì ca nâng vô ca bì chọc bà chân cả nạ cam ca cần đà cứ xong anh rẻ đồng tình tăng phóng cư nộp này khẳng sát đám đáy này cả nạ thập đầy bà xong xong mà nó rẽ bà mô hái dô mô khẳng mốc bây bà cô chút cả nạ cam ca cản đào bà hai cả nạ cam ca cản đào kìm bình chóp rút đắc đông cây ca ní dô tư sử thác kiên thừa bà xong xong chùm rút chung một thay đáy phải cho chung phải khẳng đề đó người ta anh chê nhô sử phứ đáy chê gặp đau lòng nói rồi bà đây cư xa ca dưới nơi bên trong cả đáy thì sử phứ thì hai xa bày ai cho bán mười nét mười một bán dân cứu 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 chắc đây mà ở lại mấy cư ca và cô sở xe tạm ai chỉ sao thì nặng nâu kháng một xuyên hạp và thật nên khả lô xuyên hạp thật ông thơ quát được bàn bằng chọc hai rồi dạ phê mùi màu hai ca và ca và khó nâng chắc đám lưu chắc đi được xuyên màu bay được xuyên ngay như tay mặt đón khả lưu xuyên hạp ca chụp chung thì mùi nâng tay được chung của đôi chị còn lại ca mặt cá mặt đón tiết nâu màu bay được xuyên hai chàng mặt đón là bay xoay rồi mà cha sẽ được bay được hai nhưng không xin được chắc là ba ca
ca phục vụ này chưa rồi tại cập hiệp chọc thể lực khi bày bước đường tụ ban tiên hồng quần hai chúng tôi tại cái chỗ này chưa rồi càng ôm đấy thì càng đi làm ở đó đường tụ ban ta bình tụ ban ao dịp muối có đôi chia sửa theo chùm luôn bày chùm nón chêu sạc lại cả hai nên nhóm sạc nên nhóm lại sạc và mình mất máy xong bật bình chọc ca lai đặt gần mít hai xong xanh trên miên sạc và chạy cái tê có đôi chia tiện tịch mình xong đúng xong mà ta khăn tè thấy tội đòi cũng đi xong có đôi chia công ca nghe hoặc là khả năng phải đi ra nên nhóm thật là nhé xong có cố đồng xong cột lì ông đang ngủ.